Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi rơma, amăng hrơi Khua tơkeng rai. Ta pơđok hră hiăp hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 10, mơ̆ng glông 17 truh pơ 22. Samơ̆ kơđiăng bĕ kơ ƀing mơnuih mơnam. Gơñu amra jao gih kơ khul phat kơđi hăng taih gih amăng sang jơnum gơñu. Yua kơ arăng amra ba gih pơ ƀing khua, ƀing pơtao, đah mơ̆ gih ngă gơ̆ng ƀơi anăp gơñu hăng anăp ană čar kơwar. Lơ̆m arăng jao ba gih, anăm pơngot hơgĕt hăng hiư̆m lĕ, lơ̆m anŭn amra brơi kơ ƀing gih thâo hơgĕt lĕ, yua kơ ƀu djơ̆ ôh ƀing gih pơhiăp, samơ̆ Jua Adai Ama ƀing gih pơhiăp amăng ƀing gih. Ayŏng jao ba adơi kơ arăng pơdjai. Ama jao ba ană pô, ană kơdơ̆ng glaĭ kơ amĭ ama, hăng brơi kơ sang arăng pơdjai gơñu. Djŏp mơnuih amra hil kơ ƀing gih yua kơ anăn Kâo. Samơ̆ hlơi pô grŏng kơjăp truh pơ đŭt, pô anŭn amra tlaih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆n ta phrâo hmư̆ hră hiăp ơi Mathêô ñu phrâo čih glaĭ kơ ta. Sĭt mơ̆n tơlơi hơdip ană mơnuih ta lu, amăng tơlơi hơdip ană ƀing đaŏ ta lu kơ ƀing gah rơngiao ñu kơpĭ kơpĕt kơ ƀing ană khul ană đaŏ ta. Kơ yua dah ñu hor kơ tơlơi sat ƀat anŭn yơh lơ̆m ană đaŏ ta puĕ amăng tơlơi tơpă, amăng tơlơi tơpă anŭn ñu ƀu kiăng ôh. Anŭn yơh, adơi amai ayŏng ta. Sĭt mơ̆n lơ̆m ta nao jơnum, ta nao đaŏ ƀu ƀuñ ôh, adơi amai ayŏng. Ta kiăng kơ thâo gưt pran jua ta, amăng pran jua ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Nanao amăng pran jua ta hăng ia kơjăp tơlơi đaŏ ta. Anŭn yơh. Amăng hră hiăp ñu mơ̆ lĕ lĕ mơ̆n. Hlơi pô grŏng kơjăp truh pơ đŭt, pô anŭn amra tlaih, tui anŭn mơ̆n, ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, ta thâo ia tơlơi đaŏ ta. Sĭt mơ̆n ƀing gah rơngiao, či lĕ ƀing yang sat ñu prŭng prang lu bruă kơnuă, amăng bruă anai, bruă anŭn, amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ kiăng kơ hmâo pran jua ta đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ ñu nanao, anŭn yơh. Ñu lĕ hlơi amra grŏng kơjăp ia tơlơi đaŏ amra dưi pơtlaih anŭn ta rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua. Kiăng kơ dưi pơtlaih brơi tơm tơlơi soh sat ta. Tui anŭn mơ̆n amăng bơyan Yêsu Khua tơkeng rai anai. Kiăng kơ thâo ia pran jua ta đaŏ gưt kơjăp kơ Yêsu Khua đah čơkă tŭ bưng Yêsu Khua brơi kơ ta. Kiăng kơ amăng sang anŏ ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Rơkâo mơ̆n, či kơnang mơ̆n mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep, kiăng gum iâu laĭ kơ ta nanao, rĭm hrơi rĭm mông, đah hmâo pran jua đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Yêsu Khua. Amen.